Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Tayyub, ARB News Australia ttún. Aziya 12 tarík, 4 mac, 2020 hóbor. Aziya hodún de asé hás hóbor, nizor koume yar age fúinni de asé, ar nizor koume hodúne yar age no fúni de asé. Kiyólla beci manúic de asé añárar ARB News or hóbor olla buli entezar gorí, kiyólla añára honó cómoi honó ekkán hóbor fake no hoibálla buli kucíc gorí. Fake news nizor koumore hon mani, nizor koumor zindigire borbad goré. Hétolla buli deri óileyo sóiyi sáte bála gorí research goríyore, completely loiyore, nizor koumor muttún aní don yián sobse boro behétor. Aziya sob cómoi zendilla niki de asé best hóbor ókkol añára onorar muttún aní di. Aziya yó héndilla de asé hodún report aró research loiyore, ar ARB News or modot loiyore, Australiar hókumotor modot loiyore, o tuáñr dua borhot loi de asé añára tamam Rohingyar muttún hokkán hóbor ore abar pec goríbolla buli sair. Ummid gorír onora de asé hóbor nize yó fúniba, ar zonore yó fúnaiba, yáni subscribe goríyore hóbor ore fúniba, ar daily hóbor fúnibolla buli de asé bell ore de asé tuáñr mobile loiyore connect gorí diba. Zetún or maze ARB News e hóbor tuli create gorí, hétun or maze de asé foila cúrur maze tuñí fúni fariba. Kiyólla beci maincór hodún zade cíkayot añárar aiyé, óde añára ARB Rohingya News or hóbor kiyólla no fai. Ek din dui din baade kiyólla hóbor fai. Te yián moksod yián, one zodi ARB News ore zodi subscribe zodi no goró de óite gele, one daily hóbor o sóiyi time or maze hóbor fúni no fariba. Zetukkún mola onor uggwá de asé fuañijja de asé subscribe no goré, onor uggwá fuañijja de asé same no goré, héto din mola one de asé hóbor fúni no fariba. Hétolla beca beci zoruri hóboror channel ore de subscribe goron, o 24 gonta channel loi de asé connect or maze tákon, yián hár uggwá maincór hók ar foroz. Onora hokkán hóbor ore diyanor sáte fúne ummid gorír onora de asé hóbor ore buzi fariba. Zendilla niki onora beggúne hoi faro, onora baade fura duniyait de hoi fare. Bormar hókumote yar age zin niki de asé operation ókkol goijjé, inor maze media re fúañti no lage. Yar táke Bormar media ók, yar táke oinno decór media ók. Te Bormar hókumote media re de asé fúañti no loito, military de asé nize baare de asé tara operation ókkol goitto. Ehón Bormar hókumote de asé kessú cíçore de asé céc gorí félaiye. Ziyánor zoriya media de asé, military r fúañti de asé, hár ekkán operation or maze de asé cámil ói fare. Onorar maa baf, baa boinain Bormar maze aijjó asé de asé. Te Bormar hókumote de asé hás gorí Rakhine State maze network ore de asé block gorí de félaiye. Zettór maze public yián zanibálla buli kucíc goijjé, Bormar hókumotottún ekkán secret hábor saiyóre public ore de asé foóñsce. Ziyánor maze hoóde mani añára military uggwá de asé serious operation gorér, ar serious operation furai baade de asé network ore de asé kúli dibo buli Bormar hókumote de asé yián agree goijjé, ar network department e de asé public ore zanai diye. Te Bormar hókumote ki serious operation goijjé de? 9 taríke Bormar Mai TV hóborottún, channel-ottún de asé, hodún hóbor ai de asé, añára news or maze foóñsce goi. Te añára zin niki Bormar bútore añára de asé reporter ókkol asé, tarar hañse de asé process olla buli foóñsai, te tara yián ore declare gorí de asé cúndor gorí. Sóiyi de híyan de sabut gorí de asé añárar át maze abar foóñsai, ziyán niki añára onorar muttú daháibolla buli sai. Bormar hókumote process goijjé de héçe hodún de asé Bangladesh border elaka maze de asé tara hodún de asé process goijjé. Mane de serious operation goijjé military. Yián mane media ye sáth accíl. Te Bormar hókumote ar military ye hodún de asé sobut fai Bangladesh border or maze murar zolor bútore hodún bacá, ar hodún hána saman, ar hoggwá átiyar, ar ekkán de asé Bangladecor maze diye de Rohingyare refugee buli hoi de asé UNHCR, UNHCR or card. Te añí onorare sóbi hín de asé, onorare screen or maze daháiyum ekkón, onora dekór. Bormar hókumote sóbi ín daháiyore yián hoibálla buli sar. Rohingyaye Bangladecottu aiyore aij foijjonto Bormar hókumote military de asé torture ar perecan gorér. Yiánolla buli hoóidde, ziín niki military operation or maze de asé sobut ókkol faiyé. Onora ziín niki dekór, iín de asé soilor boska, telor drum, alu gula, ar de asé deci fatila, ar hodún de asé átiyar, Ar ekzonor de asé Bangladecor ID card, Bangladecor refugee ID card. Te Bormar hókumote iín dahónor moksód yián sobut goríbolla buli sar, iín ziín niki manúic aiccé Bormar hókumotor ei military-re torture gorér, iín honó Mog party no, iín de asé Rohingya. Kiyólla? Iín ziín niki de asé soleboska or sobut ókkol faiyé, iín o soleboska ziín niki WFP or UNHCR e Bangladec Rohingya refugee camp or mazé der. Mane Bormar hókumote yián sabut goríbolla buli sar, or Rohingyaye aij foijjonto de asé Bormar military-re de asé torture or ferecani gorér, ziyánor sobut de asé añára fura duniyar dahár. Ar Bormar hókumote naki iín niki de asé sóiyi naki gollot, aij foijjonto de asé añára hoi no fare bani ki. Kiyá, óito fare Bormar hókumote héndilla goillé gorit fare, óito fare sóiyi óileyo óit fare. Óito fare Bormar hókumote de asé soleboska duniyar mazé loizaiyóre de asé sóbi gorí fura duniyar dahái dahait fare, óito fare no óileyo óit fare. Hétolla buli iín tamam ciz iín dekíyore ekkán cizore de asé onorar mottún de asé pec goríbolla buli sar. Híyan óilde uman. Duniyar mazé ziíne niki de asé social work gore. Social work mane onora buzí fariba, hítara honó ekkán public, honó ekkán de asé sobut de asé mediar mazé i foitto no de. Te ziín niki Bormar hókumote de asé serious operation mane faiyé buli fura duniyar mottún dahár. Yiánor zoriya añárar koumor ekkán beci dhoóñr ekkán de asé elzam ailé ait fare. Abar kiyólla ICJ court-e naki hoiyé de, yián Bormar hókumotere honó Rohingya torture no goríbo, ar Bormar hókumottún de asé yiánore completely Rohingyare de asé háde sitta mani loiyóre de asé hafos fottor ICJ mane gozai diya foribo. Óito fare ibá de asé Bormar hókumotor uggwá de asé ar uggwá noya uggwá de asé plan, ziínor zoriya ehón de asé endilla ói zargói mani báfite edda muckil ói giyói. Añárar o ham uán onorar mottún pec gorí don, or sóiyi edde gollot forok gorór yián publicor manúic kiyólla añára honó de asé leader no, añára honó de asé ki buli hoó de asé honó uggwá boro uggwá honó de asé decór raza no, añára inore de asé forok goríbolla buli. Hétolla añára hár ekkán ciz de asé onorar mottún aní di, onora zimma deken hondilla sóiyi ar hondilla gollot yián tuñí báfi sai fariba. Dui lombor or mazé hóde hóde 9 tarikka ar ekkán hóbor. Onora beggúne hoi faro, añárar Rohingya maa boinain kemottún de asé hodún manúic bot loiyóre de asé Bangladec, sittún de asé mani Malaysia, oinno dec bidecor mazé zaibolla buli de asé ruwana di. Hodún manúic de asé Bormar bútore dóra háiye, ar hodún manúic Thailandor mazé dóra háiye. Hodún manúic de asé Bormar bútore dóra háiye de, ére de asé beca beci maiyafuain ar juan morotfuain ókkol accíl, ziíne niki Bormar hókumote de asé tarare de asé temporary block goríyore de asé ziyólor mazé golai aijjil process goríbolla buli hoi. Goto furu de asé, goto furu 9 tarikka parliamentottún de asé, Naypyidaw-ttún, Naypyidaw-r faisala loiyóre, court-or faisala loiyóre de asé, hodún manúic ziyólottún de asé e diya giyé, ziín niki añárar Rohingya, ziín niki añára sairé de añárar Rohingya dol óito fare, miyaila juail óileyo óit fare. Bormar hókumotor report mutabek de asé, hodún manúicore e diye 128 zon. Tarar ziín niki de asé border-ot case ekkán accíl, híyanore de asé háric gorí de félaiye, o tarar de asé case-ottú de asé, tarar case-ore de asé Bormar hókumote maf gorí de félaiye, to tarar ehón case uán be asé de, ziyán niki de asé nationality-r case. To híyan de asé abar noya gorí process goríbo, ar zedún niki manúic de asé Bormar hókumote ziyólottún de asé e diye, hítarare de asé nationality card, óito fare Rohingya nationality card, óito fare Bangla nationality card, óito fare NVC card dileyo dit fare. Mogor yián sóiyi Bormar hókumote de asé 128 zon manúic, maiyafuain ar morotfuain de asé, tarare ziyólottún e di félaiye, o tarare de asé ziyól maf gorí de félaiye, o tarar case ehón de asé nationality mazé foóñicce, óito fare taralla buli nangiyan zaile ait fare, óito fare oinno document aileyo ait fare. Bormar hókumote hodún cizore de asé change gorí félaiye, ar hodún cizor kanunor mazé noya torika hodún de asé Bormar hókumote golai raikké. Zodi Bormar hókumote zodi e system ibá zodi yar age zodi goittó, na Rohingya ferecan óito, na Bormar hókumottún ICJ court-or mazé zaiyóre beijjoti ówa foitto. Tólla buli hár ekkán cizore muúmikká báfi sinti saiyóre gorónor mazé de asé decor ar publicor beggúnor faida.